Kimami baka binibina katay kiamanita le turang. Kimami sama ya dong panai keruan yuti ni singa tamu en lo mani ambakingo. Kimami antang apa tak ketuma en ambakingo turang ambe pakai dono uli ni bono liu. Kim sama ya dong kinandalana. En no mani be kau tiko mai nakalo. Kimami rei dalesu na singa ni kuane kerosa bulkan don in Desember. Kimami rei lesu kina Januari na mata ni singa. Ni ambakingo. Kimami rei dikia manitu ngamai kina nakalo. Duindu na beka ki mami dui lako duruma. Duindu na balu ki mami dui voluta. Duindu na beka e kure takana ne mami bula. Ki mami baka binibinaka ni ki mami garawa indo na kalo. Na dhamoni o e penisa na batu ni beibuki. Ni sabu ke ki mami tuku ngamai. Ngauna ni mami tobi mate. O ni bi baka mulai. Ngauna ni mami ndrabun rabua. O ni bi baka kalunga tataki. Ngauna ni mami baka tataru. Ni so mana ni mami loma taru-taru. Na ngauna turanga ki mami nui ngawa kina. Mami bakila. No ni baka ting. Ki mami kalungata. Mami kalungata ni ki mami bakalo ki beke mani. Entona loka ni mata sisanga bantu ni suso. Spera bantu ni movi. Entona dalinga. Sampai bantu ni bimbi na kaya narungoti kina na ni mami masu. Dona linga. Sampai bantu ni leka-leka. Maya na biba kumulay. Mami may tuya na doon ang dalanang ko turangay ki mami riba. Hindi na nanomunita matuti bita. Ni mami binaka. Abo nga may wiki mo ni. Pinakabakalibo turang. Pinakabakalibo jisu. Nakabakalibo turang na yalo tambu. Kimami biya tuko na bigyan mo ni turangan ni. Kimami saka ni ato marao na kau ni baka roko tagi kina. Nangaw na kimami baka dalkata ka na ni mami mula ni biwa kani. Kimami baka binibinakan ni santo tu baka raw. Munindo tigomi kimami. Ngaw na kimami baka iyo kina kimami lesu. Baka lunga tatakan ng rombulan na lubi mo ni. Rabarong mo na besay biti besay burubura. Irna tigo raw na mandi ang tainday. Waira turang rantabo tiko na indabo ni tobi mati. Turangan itu kuna bira ni coba Rafa nandau ni biba mulai. Waira turang raba pala tumbe kanon romata bubale. Kemuni na batu ratata na mata ni bakandi ni tutu di bale. Kalau ngata takana nomuni bosa, lumuti au nomuni tamata me bande o takana nomuni bosa ni kena bande o ningan reba. Imai masyo na baka binibinaka na tamuni chisu na iba kambulan di nandau loloma dondonga. Amen, amen. Dami song butalen na matakan tayong tayo na volleyball worship team. Tumanta na nung taba, binibinasar baka libuan na kalo. Nanda may sota raw baka liwlew yan na matakan ni kuha. Kaya na bibusutin niya baka sauri na itukutuko. Menda may luto yan na matakan tayong tayo. Balata meron yung bakang tayo tayo, kineso na itukutuko. Balata na nonta conference. So kita bagi sakat juga nama takan tindai. Kita bagi tinggal naturang ni tal-talang kasih na mandi. Tal-talang kasih lako. Kena nomoni bu bale. Malo bagi lewo na susu. Malo bagi lewo na garabi. Ena loma nintu na ngau nambalawi na mandi. Na bagi lewo. Akalo nga tinggal nomoni bulan. Akalo kemdo kita ni tal-talang kasih. Talang kasih ubini. Na bagi lewo na toko ni na garabi. Kemdo na tal-tala. Ngasih miti. Kemudian kita sarana tal-tal, bina waliu, nabi tokan. Kemudian na marama, kemudian na dorbongan lewa, kemudian sul-sul. Kemudian na barong tinggal na besai biti, besai buru-buru na biti kinangoy Kristo. Dong bula bina na barong Australia mata, mbai kilioni, bula bina ka matanggalin, bula randini, dong bula bina ka tal-tala, tal-talang mbai kilioni, kaya na numero bula baka biotini, na waliu na daw bito koni tumay. Akal wata tino menrombulan akalo. Na tal-talang kasi tui. Kaya dini sena lambe alawa. Na walibu na daw sengan ni fingo. Titi bagi tumai kemro na turang abiotini. Na isong-song lotun rogotiki na mo Australia. Bina walibu. Kalau ngatakatiko na bubale na kalo. Kaya na isong-song lotun. Untuk kita na barong tinggur mai Amerika. Tal kasi
Tolong kasih mai Amerika Rua kirandini kiratonongane binaka wali usar tolong kasih aprosa tunan biawa tolong kasih tiko randini pe jiura kironongane lewa bula binaka talang kasih tukai mai point race bina wali bulu bengu bina wali bulu be tokon tu mai randini disinga akhirnya bikin untuk kita mai point race bulu binaka mata jumba bai randini na wale ukilani ndrau bulu binaka chiko na wale nanda ubito koni tu mai bakalo ngatati num rumbula naturang bulu binaka na ital-tala sai tingkor mai Sacramento tala mala finiasi kira tono bobale bulu binaka talang kasih solo talang kasih tamai ba talang kasih noke talang lemba dong bulu binaka talang kasih mosesi talang molu bita sau kamu tu kita sarna tal mai Amerika dong bulu binaka untuk mai England tinggal ulin goko talang kasih mai England malo boleh talang kasih na besi tu yang ibal na no bulu binaka ngongu ukilani warong tingko kebiti talang kasih ni youth mai Europe bulu binaka kerendin bina boleh na lebih siko tu yang ibal na boleh wakil ngatati unu menimbul bulu binaka tal-tala Lazaro babe kilan do tingko kebiti bulu binaka na siama tingko mai New Zealand itu mai mala kena bu bale waka tal ngasi bulu binaka tal ngasi Andre ke randini bulu binaka mana rosa tingko tumbu na bati ke lewa atau sama iso tati na bi tal bi randini bara na boleh usar satu nanti ko mi masih malah tal ngasi Andre na la ko mai siang tu na be mi tal ngasi Andre na tu ngai ke na be ko ni berendi tu ro bulu binaka mrao na boleh usar na bingarabi bulu binaka tal ngasi Kobe mai Hamilton bulu binaka tal ngasi Manoa mai Palmerston North kena bupala mai Palmerston North tal ngasi Tusiaba mai Rotorua tal ngasi Suli kena be tal ngasi Takau mai Aucklandi bulu binaka mata bina boleh una tosu kemudian tinggur mai Gisborne kena mai Queenstown mata tal ngasi Sibo bulu binaka tal Sibo mai Invakagil lang sa tos na tingo na bingarabi kero so tike lewa serena na kena mai watambu non to vale on tingo do sa tos tiko bavaro tiko na bogu ni singa ni mati na wale usara radini tal ngasi ba bongi tino bulu binaka luengo na wale na sama tiko mai kilani tono mai sote viti na wale usara na toso na wale na do vito koni na albinaka kalau ngata kimuniti ko na turanga dong bulu binaka talanga talatso ki randini tinggo randini talanga sini youth mai New Zealandi ara mai beto kon tingo na bakasanga ana buguni non mai karibo randini talanga sini youth na boleh besar na lawa tingo mai na boleh besar kemdo na tal ke ni youth ni be sai buru ni tingo rawan na songko ni tal bina boleh besar bulu binaka teti tal ngas teti mai talau lia na boleh besar teti bakal ngate kim na kalau bulu binaka tal randini sobali loma bulu binaka pun kilani sauti na be ngarabi na buguni kambal itu manasa tal kasih memololo na boleh naken santol rono bulu tu memololo bakal ngata tiko na waso memololo na non da clue bulu binaka bisai rendrabo mo Australia bulu binaka rudi tu lawaki tal kasih ru ke randini mer mai warong tiko mai Nandi bulu binaka tal kasih mo tawaki bula tia bula bai kira nongone dong bulu binaka kilan do warong tiko mai Botuanga ba kalau ngate kim do tiko na klo anda to so liu sana mai kadibi ona anda na to so ngai liu ba kilan sulit tiko na klo no bakading bulu binaka rendin tal ngase ako mai Mana Island warong tiko mai kira to nongone dong bulu binaka mai kadibi tiko na terangani tal ngasi dong bulu binaka mai tabiuni non le tal nan dona youth bakal ngati kim do tiko na klo bulu binaka tal ngasi tuavi
Randini, dong bulu bina. Ni bulu bina katal kasi salele. Mata o kila ni warong ati may rangay na mandi. Usut yaw mata dende usang ni besi ko tukani. Singin doon ay ulumbale ni keri o keri usut yung nga. Bulu bina ka randin tal kasi may masyaka, may na kef compound, dong bulu bina ka. Bulu bina ka Grace, bulu bina ka Lely, kelas satu kita mo Australia. Dasar tahu kalung. Bulu bina ka tinay matia. Bulu bina ka Valu. Toloi abanaki kuku untuk sama itu kungkori bina, bulu bina ka Laisa, bulu bina ka Sesea, kikem dono matabu vale, bulu bina ka Meme, mani Sulandi, tamachona, dong bulu bina ka nabu vale, kalau ngati kem do juga nakalu, kem do nabu vale mai blenem, dong bulu bina ka, bi bono tali mani Sulandi, bina ka vale besar nasi amat cikumai, kem ni nabi tikin angoi Kristo, ni warong ngati kumai besai biti besai buru-bura, ni bulu bina ka, biar awas ya biar Pamatala tangay bita na kami balata nonta conference. Saboting nga go kay banasinga. Vikyo mo ni na youth. Nanonta na lay sota tiko na kabe ni singa ni sudu. Mo ni sana babaraw tiko may kina. Sa ato ko na tiko berato na berato na organize taka tiko na program. Berato na committee ni youth. Nanonta to kuniwele na bitartara na contact. Na bonoha dawa ni tikina. No mani lako tukane na mata na ka singa lebo ni singa ni sudu vana kaloko menda sa sota keve mai saru peke mando na asa mai na mana boliku ndana lotu wate keve mai saru sana tuke kana mata lela ni singa sudu na walu na kaloko peke mando mai lautoka na English service Fijian service ngai bata virtu na mandi ni nandi ke namaka si orto misoni sali ya vi kemundo mendengai antara suatu kita itu mekia ke kemuni kita sarana komite ni hiu do satu tu vi kemundo mengai kerusang bulu ketulu kember ke bakato tol sara rosang bulu kamu tu satu ku mekia kan organize ta non rai vili na hiu usat na wili ko satu ku ronguri mendo double tak baleta anda kelati ko na wani bakabondo kunindu na lenga asa singni binakate me somena lei wawatu mengai lau rei non rei vili. Rai ava ngani, nei vili sara bisau, na buno ni nonta pro, tindola kina na nonta lotu, mena wali lotu lipu mai saru. Ya ave kia mani na luin lotu, na no mani ava ni na barroai, kena nonta kunindoa mengai lako e na mataka ni singa tamu. Ya na singa ni lei lotu bawa ni lako kede na barroai, dale mode, da lotu na mataka ni singa tamu, kena sandola, na nonta conference, e na kabi ni singa tamu. Wa kabi ni turanga, e na mataka. Kim saba barro tiko babinaka, na bugni baka ni turanga kamu ni talangan ni talangkas kan ni tal na kamu tu na sabaran na to umbose balata na security daw kata kamu tu ke fika kamu tu na biwaswasi mana sabara talangkas bulu bina talangkas plus bulu re turang ni talangkas na sabara bulu bina randini andro bulu bina na ngone mai raki kila ni sauni ndau makan ngai nda sota na konferensi ni sana bavi baka bini bina katuikia na saro bingkara tingo katalangkas mala talangkas cuili na bukan ni nomoni siapa kavingu ciko mero ngarabatiko na yasasa bakara kawan ini tiko na masu anala katingayani na tobole mo na lay bisukai na donangon laka ko bakal ngate kemuni ciko na turang kemuni ke besar na Sunday school sa tiko nomoni talangkasi nonto sota tiko na matakan moniti na madho romengo ya na kerus nga hul kadio ni singa kemuni na men's WM kemuni may na biasa ibura na youth au sini binakata mendua mengai lakomai ene kerus nga hul kaono se kerus nga hul kabitu kau sa dalata nga ne kerus nga hul kalima kuna basi kamay nakama malata na tigu tegi baka binakan na nonto program na tigu batekede dana lava wat kita kimsin berevi ko ke omber mai sa talangan into na be kinta bagi ko ni omber mai da binakati mendana tigi bu wat kede kemuni kete talangan na be saibiti nonta bakus ko sing into na ulumbale ya ninda utiko into na lenga be kenda lo mani bai ni klo sangen nando na ulumbale ni ba to tolo tiko mai kalan to saba baro tiko Amerika mai Inglandi Australia kem to mai New Zealand na kabini singani sudu mas ati ko keve kia na tamata sa tigu bata dana lai dava bata o sin do bina kata me
Me unto lesu wa talento na lesu ni. Do kamo simusi amo mai tigu kostu. Mengge osang ni kila ni tigu lesu ni. We kemo ni talanga ni tal. Au sa pande otako titiko na lesu no na tor na mata ni singa mai saru au se beri taraba kon tuan isu kusukulutu. Ia sa na taraikia na lesu ni mele tarabosan kon na tracks. Na dava na imbale ni bose kon tu solikina na tracks. Na mata ni bola kena imbale. Ona toru tiko neka ni singi sudu ni ber ni rangai mission na youth na singa karusanga vulkaono. Santa taka tingo ka menda na tracks sa tamba tingo ka rusanga vulondolo na tracks. Sa tamba otitiko na rusanga vulondolo ya na rusanga vulondolo ya lo mele subetisu ana no da conference ngo. Au kila ni na lai. Usa kati berto na bola do kota kada mundo printing machine yana ka kada si na kata mendo na kautur bangong etiko man office. Do kota bata na mundo bola na sa bakra matango na lako ni nanda mission takira na sawara. Kemani na youth kilati ko ninda na mai tomi tiko na matakan ni lotilevo na matakan ni krosong kono krosong kawitu dan kay mission na kabi. Kaya kami talaga na men's WM na nonda sa samaki nanda bibuke na kena sa lako talaga na tiko soba na be tauni. Sai ko ya na nonda to program ni kami ni ko na lebay tabiti ko berto na production team may retorno tiko may balelew to kaya batala tinga retorno lako talaga na matsir rongo binango na mandi. Dona leo batara tugia ngona matsir sa tiko me kambala tiko me malu nangonongo. Sembarangan di rongo tiko na tomo ino to ital talangasi nangai re solo tiko biako ko na vima mani sisu tu gena batawasi. Sabi na ka ando tal non tamasu. Imamingan rebi ke menindi na nakalo. Kimami raida na bura-bura, kimami raida na mbole-mbole, kimami raida turanga, nakaki mami sasengan dina ni rawata. Ini kimami raya ni bike meni, sengan indo na kain rendre. Ni rawata na kaki tenga, sengan indo e taro na kako ni sana noma. Ikaw tiki mami na puno tito mo ni nomo ni bosa baka binaka bike mami. Na mataka ni singa tambo indai, sabaro dapat tiko ni na mbaki ngo. Bakal ngota takanana ni mamimbula ki mamimasyo na damo ni chisu ni bulan din ng doon. Amen. Okela ni sabi abia bula ono se bula walu na nugutoro tiko mendo na leso ni membeleta na kau etiko ena yawa. Power in the name. Na veiava ke re mbito tu na kalau e nei vola tambu, e tiko na kena kaukaua. O sa wakante o taka tiko mai e vida na hiada, nimberi ni o mai tra na lesoni, e na singa vina ka indai. Na hiada na chova, chaire, na kalau ndo vei wakarautaki. The one who provides. Goe sember ni manre sanga ni huku kunindo na italanoa se huku kunindo na ibunau se huku kunindo na masu mi masu wango menga ivingi veke mai na yada no go kana yada dina se bi bakarauta kitiko na ngonongo tukono eprama mai na uli ni bonu ena bakarauta God who provides ndu tale ko na toni viva omulai Jehovah Rapha, the one who heals. Sembera bakanto ni beisau na mano ya. Sangai toso da ketiko nga. Na ya da. Gona ya da sangani ga indo. Wele talaki no lo malang. Na nga ono thabuta ni kina bua na edana. Me thaka kina. Tuna tiko bango ko ni wana no tiko nga na no bos. Ceramo endo tini garua. Na ya da ko ya na nantabuni bakateng the one who is our peace. His name is Jehovah Shalom. Koya nantoni bakateng. Sulebi kanta na nono bakateng. Na kalau ko tuna tiko na isikeli, oto tini waseni bolo isikeli, oto tini atu bosa, se tiki ni bolo tamu na bolo isikeli.
Ngatuna ko na yave ni koroya na close atiko timekina. The name of that city that the Lord is there. Ko satiko timekina. Na kaolenga takatiko mataka na close atu timekina. Ai ko ya vanga no mataka na close abi baro takituikia. Na ya vakilengo ka e vaka imbale and a level ni no mu vaka mbauta. E tiko na vi matagali vaka mbauta, the small faith, the little faith, the big faith or the great faith. Na vi level ngoka endo sotavi kenda kina na kalo. Io ya na vi ave soera. Tiko ni kuwa una taruki na vi kanda e ruane yava induanga na kena imbale bale. Dona vela te makau and dona vela te bona. Heaven the Christ or the Messiah. Christ or the Messiah. Orongo kay duanga na kenro imbal Messiah ni vela lati makawa. Christ and vela lati bu. En duanga na kena imbal. Tukuni tuko bango kana waso baka ipriu na Christos. Kole komeke na the Christ. Ken imbale the anointed one. Being anointed with oil. Ya na the Christ. Na Messiah talinga na vela lati makawa na imbale ngani bosa na Messiah the anointed one. Nangaune na Matthew wa setini kaono nangauna tarongi ratoki na natise pelio chisu mai na uli ni bonua Caesarea Philippi. Na tauka irango rato dhambantarana numani ya thango se dio yau. Tongai ka kemuni na o chermaya se o choni ndo bipe staki. So ilaitia ngai kavango ko chisu virtu o deindo na numani o yau. Tunopita kemuni, you are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Rekavi kochis o sakalungata Simon Bajona. Blessed are you, Simon Bajona, for flesh and blood did not reveal this to you. Au vina kateme utukuna bikanda niku ndio savia lako mai wana klo ronga. Mosana vaya longa. Ana sangani ndona sekondi sendona indi mena vaga yango kina na klo. Ndio vina katamo biokani watakena klungo sana biokani ngavaga yalo. Kwa tu kutumikina na lesun kutunumango ko pita o chisu be pita o sakalongata malatana da ndia kilo kwa neala ni lumu, the anointed one. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Tunoko sakalonga tunoko be pita. Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall never prevail on it. And I will give you the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you release on earth will be released in heaven. Na ngau no lako kina no na anointing ni klo na kau sereke urura and na sereke melomalai. When in the na lako tiko na lesuningoka, the Messiah in the Old Testament and Christ in the New Testament. Christ is the same as the Messiah. Ninda baka wili ka tiko na ibola tambu mbalata na Messiah. Tukune bango kanila kanyo Simeon ngali kavango ko kwa verato pita na choni ndua basanga bulukan dua. We have found the Messiah, which translated the Christ. Nona bolo tiko Taniela wase viwa na tiki na rosanga bulu kalima ke na tiki na rosanga bulu kono. Ni busote usana wili kamandanga na kene bolo tambalang balata etiko ikia na bosongo na Messiah. Taniela wase viwa tiki na rosanga bulu kalima ke na tiki na rosanga. Know therefore and understand that from going forth of the command to restore the build Jerusalem until the Messiah, the Prince, there shall be 7 weeks, 62 weeks. The street shall be built again, and the wall, even
the troublesome times. Ya nangauna evolo tikin. Ono singra ni betara ika ono getara tal memang matari le so ni bala bone atu pose ta puta tongo taniala. There shall be 7 weeks and 62 weeks. Ya indona le so ni sana ngai tori mamal ngona mbak minggo. Au la komandangan ya atu pose ta puta taniala. Tuna bango ko kwaya. Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and building Jerusalem until the Messiah, the Prince. Ya bolo tiko taniala. Katuna tiko kinokoya na bosengor na Messiah. Maina via lati Macau. Mai tukuna tiko Simeon Virtona tisepeli. We have found the Messiah, which translated the Christ. Choni wa seva rosa ul kalima. Nangau na rosota ke no tisu ke na marama ni Samaria. Ngai bango kana o tisu wa na marama ni Samaria sole mana o ingore on ngai sole bigando no ngunuba ona sengane na bi ngunutal. Ngau na robital no tiki na ke tuku na bango na marama ngo ka be tisu au kila ina lako dina mai na Messiah. Ko e bato kai na Kristo. Tu no tisu be ko sarangan ro sabi talo no tungo. The woman said to him, I know that the Messiah is coming, he who is called the Christ. Kau tisu be ko sarangan ro vital no tungo. The Messiah. Ngatuna tiko ko ya. When that one comes, he will declare all things to us. Kono baktakala na beka keve kanda. Kila enraba nombula ni biokani wateke na kalo. Ikami kamida batokana bakatakala tiko bikanda na beka na ya do memory. Do kami kamida ni tangaraba binanga na kalo. Nangarabi kalo ekani tamate andundua. Sengani kani biotini. Sen kani bu vale, sen katalanga di kani sungulutu. Kanga ni tamate antendu. Kuno lenga takana na berapa kata kabati ko eso. Iko lenga taki ko nga. Mbalato iko nga ona tata musuki. Iko nga ona setawa na bika bibinaka. Kaya baka yan rabati ko na no mumbula. Baka ya lobos tiko biro to na worship team. O to na tiko biro na rona posong the worship and the praising. Na posong na worship. Ya ito na tiki ni taka may lomalang. Ni tiko may ni worship tiko. Ya na kaya taka tiko may lomalang. Do tiko ni tiko that worship is a pattern of heaven. Kaya nang gawa ko tiko na lomalang ba ni worship kila. Iko sa taka tiko na program may lomalang. Ya nang gawa bakila biko na nomu bola ka buwana kalo e na lomalang ba ni nomu worship. So we sing na rin matser tunga na len lotu. Nangauna lako tukina na worship era sa tiki worship taka tiko nakalo. Da reden sa bakila indona ka. Na praising mandanga instruments of harvest. Ni lako tiko na praising is an instruments of harvest. Kondo tuni tiko baka vini binaka. Kila nanda lako batiki nakalo ni lako ni bakambauta. Bakambauta nanda baka nuita kantora kasi berin laurai. Iko ko binaka tiko ndona kani mataka. Harvest round ni kwa. Pakayalo. Praise tak round nakalo. O ang gawin na makan ni mataka. Ya bakala. Bakambauta nanda baka nuita kantora ka. Ibriu wasetin kandua. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Evidence. Sembara tiko may namataka ko sa rito ko ni sa iyo, sa rawa. Iya lako na numu bakambauta. Iyo, nangaw no baka binibinaka kina o sa dakawat tiko ito na dakadaka ni harvest. Baka binibinaka tanga na karo. Kutuna tiko bangon ni bola tamu. Na karo ni bengaw na rosang bulu. Nangaw na sa ibalu kino Josafati. Kwento eu usoti au kila na dava na ibalu. Do laurai na battle plan. Ni sa tu vai na tu ni ibalu na battle plan e tu baka binaka. E tamu na tabindi. Ando taka na camouflage mo mbora na matamu. Keo rei lau tu le bono rawisinga na isulu na ke rei mo rei tu bono rawisinga. Sa na vikau do taka ke na camouflage. Io kunin dona kai tata libu mer rei tambe na meta. Yo Josafati do ata nindo na battle plan. Elu no matambani.
Merah rongo ke na mate valu. U milion era la ko tinga lima na tui era zokomata mera volutunga indunga na mate ndunga na ebusa juta. Ko tunu ke no safati o senga kila na tambe da kava senga via na kokau matangu sawana na tonga vike muni. Ke ka na kalovi ko sino mne valu. O tu banga do tu no reda na viva mulai. The battle is not yours but God's. Just position yourself, stand still. You'll see the salvations of the Lord. Na kanga iwa kamu ko, ngai lu na matambani. Ana praising. Rangai yava ni nambuda ni valu. Saramati ke vitu vandua. Kona kasarangan reba tiko tu safati me havastak. Sa havastak na lo manimba ni praising. Kaya kelala tiko no mutango lenga takatiko sabong ko kay vana singa mising ni sudu na lako na sabara na modembe kan hotela nungu sulu sember tiko sare di kede tiko no na sana na kelo. Choni ne baka takla ka bango na kelo vichoni tuko na vira na kakete mbolitira sa zakauti. It is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. And ano mo bakambau tanga laka teki ko ika. Au santo talo na takatiko sember na all nations. Kita atiku menawa yang bagi viwa. Rato sudah kia dekian nangwane. Sama kaki rotali tak serang kaki rendi ni mikro satu ngamenawa. Kun darong kay laut tali suwa sa darong tungai ki. Malat sabon no binang serang apa kanganda viwa kani kedi tukir na tunggo. Kero gay via buli into na vale rosa ul kedi ona undul. Gay rejecta kini rulun. Ia kuana mani dia nimbage anangon serang amenakor. Turun kan ro problema ya nang approve tak. Gai sangat tele approve. Sa na kita tiko nak keluya. Atau mana tenggelam bokina, lubuna ni tu vale main abua. Sara lako kita mana regular force merasa bibu kena tenggelam ba. Gai redo konro teni usengan itiko. Don tama tu sin redo tiko. Ngerti? Orang tama tak. So ko elivi. Na tapi elivi kini tu kena regular force mermai baru na tenggelam. Ko telang ai lubuna na vale. Kita kira sesama kita kirandin. Rato sekali kita nongan. Kau kita rato nongan yang nakor. Mata na imboy ni sosoi na lomani vale. Kira sesama kita kela dona trak cina temata. Cina sudia. Kita satalai mah itu sarang mau kerumah kita mau pektak nomi ani ko. Nomu vale sari itu mena kiamba. Dona kanen ni ro sing ni bina kata mikir ro ya domai. Aunque ya domai ya ni sesar ni bina kana iso ni mati valu. Anta tigo isuba na ilava metiko bigo bisinga. Sangken tuliti te bioka tunga nambamba yai ngoloka taka vai kaningia. Dona longa ni te bioka nambele dan talo tuya. Usa kila tunga setungo. Dona singa sabo sartonga $5 singa beruai. Potika $5. Usa kila longa ngo gale ko menembele seruro ko menetinika kitu kana singa tamu. Te bioka satunga ngo setiti sartunga na matakalele ya roka viene oteo ni. Ta. Nono masakai oro. Natu no mulai katalau. Kurumu ni roa kai ni bio ta. Irameno korasi na itu mai bali. Baka sama takai ora kamena berroai aragai lesu na monici. Siaga nambasi na singatam. $5 boti ko ibali. Nanon rolong mai usawa da tu na titi. Ni sala ba matai lai. Oke makutu talabo sorry. We tabula usa sin bela ko ibali. Titi tu kona tamani titi mera to na 5 na kalo kona kabi. Roketal menangone. Ta tu no na sabor lang na 5. Betul 5 semua. Tu na bina do si rumai ke. Tu mai masu masu ngai vita vio kango. Tu masu masu arte ka sangai. Masu vio na turanga. Eu kila o ya na $5 tiko viko. Iko mon muite kio. Usa tini to tolangan itu masu masu tolong man vitinani. Utakos ngai nambu ningo ka. Dono gudio itu kia tombale bondo bi Arbi Patel Center Point dos orang mana troli liu som balata mai loma na toli liu kaki de bina katibale biten ni bana kesia tambo ko sa tambo sa kala kata ko redo ko sinto singi boy baba tu sulundu ko tu ni sulgani suai ni titi pasarangan ko ronan rau pasang bulan dola saba nunggu dona turang na kena isau Sari tu ngabang gue liu sasing ni tu putar rau tiada naka. Semua kue sangket tentang kue nom ni pun talen ni teksingko. Naklu saat tigo ti maikina. Sabang ngai kumo bakam bau tanah kelu. Redoran tini ni sa sumu mai nakakana. Tokana nasine tu mai vale air manakoro. Se botu nakakana rasalius talen nomoniti. Obya kai tu weekend
Ronga tadi review mai babinaka. This is the secret. Ni salah ko manolo manimba ini kelo. Ko na senga bondo ni bakatara mo na baka mandu ataki. Etambu wa mo na mandua. Nanu machiga. So dhaka binaka se senga ko na senga ni bakatara mo na mandua. Ngona ken lo manimba. Irketi tu na ko ni senga bondo ni bakatara na kelo. Me baka mandu ataka indona lubiana. Se bita tu indona lubiana me na lako tu alubiniel. Kata desinga ni mengaraba na kelo balata na mbula tau mundu. Na mbula tau mundu e soli wale. Ni o thingo mi chisunga me no mutui. Sana mo na mbula tau mundu. Na kalau ngata ni ngarabi kalau ngona kena bura-bura. Bata sito talaka on le biang kara roti Jerusalem bu. Ngoli sangai kia mo boli to sia tam. Ngona kena bura-bura. No sangaraba nga babina kana kalau no sarang kona harvest kina. Na mbula to Roma ono rosa bul gatul. Soni bala-bala tana mate. E sai soli wale ngani kalau na mbula tau mundu. Ena bui Kristo chisuna nanda turang. E soli wale na mbula tau mundu. E sangani sau ni ngarabi kalau. It's a reward. Nangau taru Jisu menomutui. Sa reward tag menom bula tau mundu. Ena kalau ngata ni ngarabi kalau. Go sarangana kena bura-bura. Ena bless tagi ikuti kina na turang. Wah kalau ngata takan nombula. Na nonta kalau. Iyo. Enta lako tingo na lesoni. Anointed one. Ni radio kena mai babinaka. Ngor na lesson tito mo bimbi. No sama ingaraba na kalau. Engan revikina na ilumu. Na yaya kede ni vingarabi buana kalau mena lumuti. Na via lati makawan na te veli na mbese ni na bilo ni vingarabi buana kalau. Me ano inteng te udoko. Yana kai mateki no peli sasari. Na tui mai Babiloni ni apaka yang atako koya na bilo ni baka thambo isoro mai Jerusalemi me ranguru kino koya kede na nona matambosi. Kore sengunu tunga sa bolo-bolo tona linga ilalanga. Mini tiki lu fasin. Waka matay na singa ya, matay nga na singa na tui, balate taroko e ndona ka sa lumuti tiko. No sala ko may wana kaloy ko matamata lumuti. Sakan lumuti nga nagasilem, siya na italtala, siya na ranti ni taltala, natamata kaya may lumuti. Baleta o sa yaya ni bingravi ki wana kalo. Siya nga ni ra lumuti nga na italtala, no na lumuti na kalo, siya kaya tatodoko. Ninda raida na bosengo na Messiah. Na anointed one. Messiah or the Christ. Na biala ti makawa era ndau lumuti keve makandua. Tuna bango kana na lakoya ni wasia basanga bulu. Tikina chini kalima. Ni musutia na wili katika ni kene bola tamba balai. Lakani basanga bulu na tikina chini kalima. Au wili katika na kene bola tamba balai baleta isona abosa tito mbo balai lai eratiko ikia. Lakani basanga bulu na tikina chini kalima. Bango na kene wrong. You shall anoint them as you anointed their father. Ngorotono lubieroni. That they may minister to me as a priest. For their anointing shall surely be an everlasting priesthood throughout their generations. Ni redo ka damai. Sa warong ting may balang sa ibiti daba. Nangaw ta soba kinabi ko na ilumu. It's everlasting. Sa tiga usar nga mo la ko batu kena klo. En numumbula ta udoko. Ningau na sa tamata lumutiki na tiko na anointing dana ronga tala mandona tiki ni bola tambo na matay ni vingau na tinika ono tiki ne rusa ul karua tuko na bango na kalo do not touch my anointed one. Ningau na sa lumutiki na kila indu e kasetiko ko sa kile sartiko na kene mbulumbulu ke olumuti e kasanga na ilumu na kesa na la kontina dodong kontina mo ibiko. Balate ni sanga tu ibiko nilo. Nangau na sao tamata lumuti kina na loka ni mata ni klausa enraba me kakunindo e terreiko. Ko tu nikino kanindo sa tarando nungu tamata sa tarati ko na loka ni matango. Ronga na ngau na loka ni kina o ila isa e cheriko rangai ruru lagi koya o irna ngone mai cheriko.
Ngona ruru lai koe kena kain tuang ana bea. Ela ko mai. Tilo mir kita bonto na wane. Balata na ilum ya. Ya na ilum ya sangani kaya kerei. E kaya mbula taki. Ni lumuti turang. No. Iku manalak kanan to nalo manimbai. Mo marren nom robi wa kani wate kena kalo. Kila so na tamata lutu ni kunga sa sengsar tungani kau ai mantanga kina no nambula bagayalo. So via kakasi ngau kakasi tu. So via data tu ngai do data tu. So via baga vitalia tu ngau baga vitalia. Ngosa kena ngau nongo. Amba dila dolu se ndro nondolu keviti lo tu bakristo sara tharong besar tu kana ngau nongo. Batongo na ngau ni songo. Nda sota kina baga biokan. Esta vale. Derbi, ante de ndro ngai sota. Amba ka roba kisa bagi tolu. Si madal tu sota lesen. Andro da besar ngasen tano andro taulak. Ai kalau tabutinga ambelete ni tabutinga lelum lelut. Nangau nanga batini sing tubi ko nailum. Nangau sing ni okuni kinotar. Kaya bantu mumbulakin nangau nonggo. Ngau na sergango kan nangau na ni lutu. Quando ya tikin na me madoni chanuer do tala madoni viva bui. Babui tala irana lutu. Dona serle boni lutu esele ai. Cisu au duwa ya ba muni o. Tade ke tu ina mata muni. Ba masu na dame mboko tu mani loloma veke muni cisu. Dona ngangana ni sambula toka ungai mbale no. Sa nungi naki turanga ongo. Sing naki ni teor se naki ni kelo. Anu min naki sar ngoiko. Kila na kau baka kabutu kina asenga ngana ilum. Ni lumu ena wakila tiko iko na nraki ni ndrau lako pati tiko kena kelo. Bala tena loka ni mata ni kelo ena wana no tiko iko. Ndo tarik tarana loka ni mata. Yana loka ni mata na tiko ko e virrea ke burro tu do me tota kira. Oi rasando ndono na elon rwa. Na votingo avana singa men singa sudu. Sanga manta numbula. Kono sanga sudi no da por lindar na ngoni ko ni brendi. Mala tempi utunga me na roka ke bato bigo. Sing tu ni na sanga na roka musa singa dur loma. Sanga. Utunga me melakina unity. Medan dona bosa loma nimba ni klo ya. Mendan tuambao. Nangau na drumikina na vale ni sorro. Tu ni vango nangau na la wudetiki na the trumpet. O irna mbeti nangau na saranga lain duanga kina ndom. Unison. Lutu ni sero ni klo. Koya la tu kina menda do bata na roka. Menda nreta mai na ilumu na kauko ni klo. Yo. Na ilumu e ngandre viki na vika keve. Ilumu tu sa wili ko te avikian. Na tingin bola tamo doa. Lakani wasang hulu. Tikina e tini kalima. Ona wili ko te avikian. You shall anoint them as you anointed their father, that they may minister to me as a priest. For the anointing shall surely be an everlasting priesthood throughout their generations. O te vita sa tui mata no saula moditu. Me sa torngani selo musu ka no li saula. Ngai rerba ka wala nga o te vita na ilu. Amane musu ka nga mano na itinarang ka lekai la tumai. Wasa vira na no muso tia. Rerba ka wala wala te kiko. Reda manta no mitinara. Reda ni saka musto. Antutun me pamati ko. Rerba ka wala tinga. O te vita na ilu muka tiko be saula. Ko talaga nento boso baka vitali ang balatir na italtal. Si taltala ni mata lutu dawa. Warong ada na nunggu ibunau. Au se berbando ni kondem takin do na mata lutu si do na italtal. Balatan da sanga ni kilati ko na ilu mu etiko bir. Lau tiko levo na kai, lau tiko na Facebook. Bate sona italtala. Kuna dau kina. Eka parerbaki. Maleta tiko kia na ilum. Kuni kuani ndo bia dhakawa indona kame o bia vakandilo eki ndona tamata saba ka tokai tiko me tamata nikalo. Maleta na ilum ya e vakanto mambula. Ndo tale. Tuna tiko mangona au sa tuna tiko kia na mata ni benga ona tin kono rosu perua. Do not touch my anointing. My anointed one. Matai ni tsoni rua rosaul kabitu
Ngo kaya totok sabia tito mutali lai. His anointing teaches you. Ningau no lako kina na ilumu mai wana kalau kaya nangai baka vuliriko. Ena no na loma nimbai. Sonto bango, uno otra talea. Dona kana revelation. Sanga tinggal apa na ilumu. Na ilumu yang kaya baka vuliriko ya. Kina anointing, kena message of the season. So the message of the hour. Se lako talanga mai wana revelation mai wana kalau. Baleta na ilumu. To listal tinggal kena leso ningoka. Baleta na ilumu lako mai wana kalau. The Messiah, the anointed one. Weira keda na daun nibi lawai. Ena pia lati makawa. Era lumuti ena kau ni alo tamu. Merau ni solevir na kalau na pau. Samuela wasitin matani Samuela wasitin tingin na dua. Ronga na lumuti na matani tui. Then Samuel took the flask of oil and poured it on Saul's head and kissed him, saying, "Has not the Lord anointed you leader over his inheritance?" Ni obina kata mo lako monton Antoni Vigravisan don Antoni Vilitak to be a leader. To be a leader over God's inheritance, a man had to be anointed with oil. Aulai lumutana tui vitong. Bulang sauti. Adakin na bembuli. Gasasi bena katoko mengun. Kira ko me lumuti. Sama nila ko leda ka banata ni be lumuti. Masati urai mai na matan na turanga na ilumu enangai rabiti rakina na kalo. Segnimbilo. Kara sa segningai bina kata usa kroni tu ya ulumuta. Do na tuin rola mai nadula. Ke na tui bitonga. Leusar na turang rasa segni bina kata merah bangunubi. Rasa lumuti nga baleta ronga na boseng ko ketu na tiko na bola tambu o Samuel no bose be sola vangugo ko bi ko ya bi sola. Has not the Lord anointed you leader over his inheritance? To be a leader over God's inheritance, man had to be anointed with oil. Yo, ni ronga. O kenda keda dambuli, we are born to lead. The suduma me dantau ni veli utaki. Na nomo veli utaki, sanga ni ka ni Bible school ka via veli utaki bakalotu. Sio via veli utaki bakalotu malaka na university, totoka na university, totoka na Bible school, iyo nan duata ni balata ko ngo sudumai sa tuke viloma na potential. Sa building tu iloma. Balata na veli utaki. Saka nung kale vuluma mo don ni veli utaki binak. Nangaw na nga tasaw kinabigo na ilumu, may wana kalo, nangaw na yaw sa nangay reda kina na quality ni veli utaki, etigo kina nombula. Yan tuwatan na klasika baka otamata lumuti. Ya baka ital-tal ito nga, singdo na ilumela ko, yan siya talaga nimbasi ka na binaka. Ako binakata na, kakede biya me baka yang ataka na kalo, yan nandaw lumuti. Ana kaya ko may kinanayalo tambo. Basta sobuan na alo tambo ko itigo patigay kanda na matakan na inday. Ito na bango ko tiso binaka me ulako, menalako may nayalo tambo, nabunikan din ako na tumirki mundo na bikake na indina. Tunangay tos tiga di baka malo, tunangay reyda, o tisu mandanga. Ito reyda mandana Isaiah ono sa kabulukan dua. Isaiah ono sa kabulukan dua. Baleta na nona lumuti o tisu. Isaiah ono sa kabulukan dua na tikina dua kina tolu tuna rede kia na kai tukuna na
na kalungo chisu ngo watakai the good news of salvation. Wangona kaya tukuni na iwola tamungoka. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good news, a good tidings to the poor. Yan malambale ni via valuti na nravunravua menatiko na ilum. Menatiko na ilum. Na nravunravua indotiko na spirit. Na spirit aro ni lakota ni kia waka etiko vikenda na ilum reda na ise na same rosa vulka tolu atiki na lima tu na tiko koya ena onisa lumu tana ulungu ena ilumu wambale na mengumbilo. That's the cup of your provision. Na kai warota kana wambale. Isa tasomangani ilumu sana lakota ni nandravunravua sa lakota ni talangana vi kaseng ni vinaka ha wambale na ka vi warota ni kalau anangai muria ne alo vinaka alo loloma ena vesinga kete ngani nongumula. Ninda via valuta na yalo tu na tiko Isaiah that anointing breaks the yoke. Na ibua ko batangara tiko mana bonita na yoke nda kila bikitung mai na koro na dana nan duata. Do rona mul makau ro sivara. Do kai tam kai domon ro do na kau. Me lokate ki roba tana rona mul makau. Na dana bikito ya nan duata. Ia na karan do re de rona do tite na ngono ko satu na misina katavila na aseng suti na bulu makau. Karena tu orang itu nanti titi, na bulu makau, yang kau nak alomatua, kau nak rinta kau nak lain. Alomatua ya, kau nak kilato kau nak video tuntun tinggal lain. Ya kau kau antong-antong tiga bulan apa wa? Kau tu kau tongan di sana, kau nak naik tapi kau nak timbu-timbu lagi. Kau alomatua rinta lain, kau antong-antong kau timbu-timbu lagi. O setan yo koya na yalo, evil spirit. Kau ni sikra nita kawin dono kana buru-buru bakayango meato kinalo mana. Ena bakayanga taka into na yango. Na lasu, kau na bita, kau kata melaso setan, kau na bakayanga taka nombula. Na kangata kabo koya, watangaren no na iwo indomo. Nro nita kau na lain. Iko ngai timbu-timbu raki. So sa talibango. O Paulo tu na saranga ko isa. Ang andrevantina na binaka na kaukume roa tekina esenga ni tigo biao. O binakata me umbiuta na daw sangkay kita katiko tamataba loma yao o dime na serikiao. Sigra ni serikiao Paulo ko e loya e dokta ni volotambo e turanga le ni parlamenti na tutu kevengo ke sigra ni seriko ya. Balata ni yali na anointing ngai ka ko au sangkay baka binibina ka wana klo e na buku Jisu. And who is Jesus? He is the anointed one. Oh, ne tauri Jisu kira sa to so main lumia musula ke debo do na iwa. Sampala bono to lo tiga na mandi. Chini vada na mbaki. So vi kemo ni tiga bona mane so lo tungo na mandi. Santa to no me sate to so vata tiga na do na iwa tangende ngende. Ni bula vinaka ni vi wakalo ngata taki. Ia me tiga na ilum. Mata na ilum nga ko na musula ka. Nabi wo tu la komanda na ena aisia ona sa bulu gantua ni osa tigo biko the purpose of God's anointing nainaki matai embasi ke ndona kabagalo obato kai tigo na supernatural to supernaturally enable men and women to perform their ministries. Oke, kita kan tahu apa ministry itu. Kila kira situ menabo ke randini. O ti ako to mo randini dona Bible dona study Bible. Nona dona kasin wul rong kasin wul watachiko. Lau mai kira usang kay mai pawante o tako ko na study Bible ya. Usang kay sangay mulai pakatawuli. Ang to may nakabulot sa wuli sa tung kay suba. Sona vi bono karena squadas. Mata sing ni rongo kina na yata. Koto tu mena ko na kopi teki mai bita patana kopi. Mata ini nongo takabuli indona dona squadas tikungo kai nona bamuria nangoni sale mana bale ni sutu dona pai puli wila ko ni kiamela bongo kinoya. Dona squadas to kai ala no marabu. Mata ni tingana kiamba sirunga bamuri pai benya marabu. Laka stadi kia.
Siyang matan lecin ti ko lotu. Sebi mama tungan nungku taka buli sarken roir. Sing taraira na lesson ya. Nungku rarawa. Aulah ko sartu may nabwa. May nakastadi. Sawot yan, iriti ko na skwara. Sa kanindu asutin na kaya ran rabuli aseso manungki mondo-mondo. Ira ko tunga mi dono buni muli tuki ambi tunga mi muli lomba. Dono mi gombilo weni muli. Asa ko sarang karon rofa takabyo. Mode, iyo untuk mode. Sangke tumbali tumai kia suba. Ngai tumbali sumbe nabua. E tini na mbaki nona testa kia una kelu. Sanga mandangani sulebi untuk na ruanan dola. Testa ngoko eseu na bakayo wasiang. Tumbal dona singa usa tui walu. Usa tumbali ane ne kabasa ya de walu. Usa kawana kelu turang. Kako nanu matinga na ilongo, nanu matalanga nengo ko sa oda chiko. Siang mandangani dona kaya barita kamana kelu. Anggai tumbali bakan dua. Ya de nombor iliu dona irna tulun lutun rabu tiga asember tu tiga. Dalan ngaya kono tulen tagen ke bakal ngomong nabua. Sa oda saranga. Wisungan nantelingang kunung nektai. Bailo kono boltam modi. Modi tu kia. Ratulakan hayu petrol, ratulakan dona hidden run. Tuan reti gombulo tu. Apa? Jauh sabi mau tengah. Ulah kibi, ulah sar tiga nabua. Oke, laku. Yurtu laku tiga nabua. Bertumbuh bapak tu kiawian. Testa kia usar ngana kalau. Aku sangkai pakai yurtu ngabua na turang. Untuk talon otak tiun dona nganu lokani, saka morandini, sa matanages. Sa bokona liba-liba. Sing total kakan ay tunggo, tunggo gandonan dola. Mi masih ngunusud tiko. Donan dola na note. Sember kin na kuin sa tingo. An dola note. Tiya mai ki tumas manda. Tum dami. Matengani taruh ngabiren dini o kabi ko. Me ado mai ki nan doru matu bale, bon donan dola. Iku si domani o tsinga. Iyo. Tornan don dola ang ketuno wana kelo. Kaya ali talangan donan dola ko. Kito nang garabi kaya manichinga. Donan dola ali limusa ula siya na karasini, limusa ula siya na sukar. Beti manan ranumoli, donan mito kurun ranumoli lambongya. Sing donan kaya na ito yun. Mima siyang kaya bulawalo, tangi mo ko yung pengun sudo, doon wana tawayan ranumoli. Rose berni buli roro ni patike mima. O tia sala ko renti na matale rosa se ando ngana na bilur mul kite. Ara sala ko buli sa kalis do tokote. Ya wasili mi rono ngone. Royando na tabayan ron muli. Kila ni sa tunakan na mo ti satu tolo. Rokenro. Tumbala na katumay ngoni salayo. Kasama ta katumay na kalo. Ngi kintar sa kel na do na benesa ngo renti na may rida wibal au yali. Lo talani. Rebango ni ungerin na bena sumo redini. Sa tangi tal tumay. Usa sini beta kosua. Usa tu betul. Usa batungo no bakasam somo. Sa tu manda na ilabo. Mate talento no bekan na maramongo. Sa ngai takos mo ko biyo gitu no ko biyo. Olin to labo nonto tu mailbox. Aurin do na cheki. Oleh tu mai kina na lam. Usa sing job tu na ngonea. Sa kami teman ngabiyo na mission resign. Tu lo tu na mission. Siya talong kipikilan nung kumatuwali siya tapos at tawag mantangan na misa. Utsi asar ito kay karital man na matibal. Karital man may nakadak. Lumatali. Alam mo na-check ya. Sumikin na liba-liba na why raw yan doon ang basikelo o ni kite. Bulik kita man na kito kakana. Doon na sideboard ni Randini. Watali tulan raw. Testa kaya uti ko nakalo. So nang ono di ba me morena na kaya tui vale menom. Ito rumay na kaya na yami. Ito rumay. So nang ono samba un rendres. Yung to kay Pablo binakan yung kay Dore ni Birandini ngaw ni Raun Rendre. Nung kay duwa nga man niya to sa Birandini. Ito na kuya. Manibata man ng rendre na suka nga sana siya nga.
Ana senga ana suku muri. Amen. Au bia kai tiko esani kai kiri. E kai na taka. Study senga bitang ana mini tira samodi. Senga ni tarai rona study ampat si senga na ilumu. Kila nangonongo sadi mantu nungumbula na biasa ibiti biasa ura-ura. Na vei mata lo tu va Kristo. Salilingan nungungauna. Balata na ilumu. Senga ni balata na gasiliu. Balata wala nga na ilumu. Sana kando na dorkana ni rongo may maro takatiko ng bula. Mana kaya nakabatiko na kalo. Testa ka tumoko na nung bula. E tini na yung bakin itong balo. Tombal may korobisulo. Nawa. Doon na singkiro sa tombal tiga din doon korang kay na gergere kono batunggangi. Kuno sa tangi orang dini. Sa dolot tumayo ni Robek. May manabek ka. Dolot tumayo ni Robek. Kro tombal ching may. Bebitun maile. Rosa tangi. Mapone ban na batu. Tama. Mapone ban ko kabe ko. Gonga na ko bela tai. Gonga na ko bela tai. Sing dona lori. Daru na tombale. Iyo. Au sanga ni bangara. Au sanga mandangan ni kila. Ni nama itu na isung-isunggulut. Siang sarang. Siang muna numa muna gasiliu. Siang. Awapang karawan lang na ilung. Uli ka tukang tanay bola ni Benihin to na singa. The anointed one. Ngay volatikin na Benihin niya tutake na lukuloki. Vivi na lukuloki. Reina matamboko. Au sa bitirani bola. Au kaya wana kalo. Kaya mambuti kia mani. Au talang mambuti kia mani. Kaya tamata. Au tamata. Dava rota kino kustin rota yau. Kaya nakalo. Kaya lumuti. Kaya singa niyo lumuti. Ngayon na sata sobo kina na ilu. Au stingan lo maluto isile. 1993. Au kilati kini ito na ekavia. Walu na wheelchair. Era dolata lisuno na wheelchair. Matamboko era rai. Kaya sa dolati tu mani modi. Dole lisuno modi. Sata sobo mani ilu. Mustingan lo maluto isile. Sekso tini ka na mataluto dawa. Daluena. Se tutu ba luto dawa. E kambimbi na ilumu. E tarana non tambula. Wang ulo ko may nanolo ka ni doon ka ni yang paisa. Duren wango. Doon na turbo. Ulo na ka. Merry Christmas oyo. Ulo na ka. Turbo na bi. O turbo na mo si. May bi. Mananggaroy. Oh mata bulo na ka. O sa uno tsar manumkor. Kung stikin na luto sila. Levo tiyo na kabitu bito ka na luto sila kya. Tapula ka ponto iki ole puno iki ai nangaro ay orto matango ka marto istu sermera sa wala ka talen nanronga so nangaro nga ona riau rumbuta sa nanronga enya una arto saliso te kitkin una sar nungu misina nungu bangaracho nga na ilumu melumu tia ukina nakalo au senti ni kila na dava embiti kina nakalo me la ko na message ngoni kwa. Oke lah nonton kali usana baron dalam tiga nak keluar na nombula. Kabinaka, ia minta hati gue minta yang rabi kenta. Nonton bola, ni biwakan ni buat tiga nak keluar. Nailumia, supernaturally enable men and women to perform their ministries. Ia nasin robon tu dipakai yang ataki kau nak keluar. Bahasangan ilu. To bring hope and good news to the afflicted. Leo na temata rasa sangat tunggu nonton ini. Kailan ratong girti ko may bento na matabu bale. Kito biya lawan. Baleta. Kito biya nakatami kito le masulaki. Okay. Au sabor rosar tungang ko le nakaloto. Duran kay girti umay natulo. Ya ba may kito lakan. Doangal, dulo may isu lakan. Natulong anak ko mantong giri may. Tugon natin mo ko nito sa manilum to bring hope and good news to the afflicted. Karla ko rumah. Kini katolu to heal the broken hearted. Doon ka nakabor nimbula.
tini ko so kabor tunga na buku ni rendre bu vale so kabor rendre bula baka brun hadet ya into na mabo ai sing tiko na kena wani mate ibu robura ana lila tunga mai hada bani sa tabo lo manikisi to proclaim liberty and to the captives bisreki to set prisoners free. Kila Antoni wasile boni tamatini ko era bisukitu. Tamataloto. Iyo no vunau ena ilumu. Siriki robo kandona bisuki. O Paula sa dokta tu ni bola tambo sa vili uta ki toko na farisi. Ngetuna ko ya. Na kabina ko via daka mo gusin daka brao. Na dau via mbuto ko daka botiko tomata bala lomo ya. Bisuki tiko. O dei mena sereki au. Mana yang ni matego. Au bang tin taka. Dona kana nung sa. O le buli na bibalo taki baka tion lotisle. So mai vivi baka na bibalo taki lelebu. O si tamata bisu gitu. Tarom bular lang mau masula kira. O irangan na masula kira ramai sikyo vital ni durutu walimula. Menabua. Madorua. Ramudravua nanti na utakawabu kena bisto tini na stoa on tino wabu gitu kina. Au visu kitiko, iyo kada botiko mana itu tu ni bonau. Kantor ni singongan nang kailangan orang ini salah study tiko bertona CMF. Au lako tiko ni nutu kena kiamba, lako ya ni samber tiko makuaya, samber tiko na pakai kawi, samber kaya tak tiko. Dona sih soterin koya, itu apa? Total tiko na program kuruli, siang, apa nggak? Oli study tiko, Bible study, bila? Bertona CMF. Au sa liuta tu kena bibalo tek lo molo tu selea. Na lo tu dava talenguri, kan tu salu tingor, ta berna kan goni oleh istan tal tu kikir. Ya na bos ni sangan ilumu ya. Ore de randi ni sana murana tangi. Au na matangu kena wanga tu no rawa. Ngai dona bos sa dabuto mo rendi ni kerungan ni doka taka mo dona moto. Au sabi embula. Sa dora kavalolom ni senga na ilumu. The senga ni sulia roki na nambula. Dona kana levo ni tamatarangan reme baka ngatakir na klo. Era singra ni marro na nambula kena ilumu. To set prisoners free, to proclaim and the acceptable year of the Lord, to announce the day of God's vengeance and justice, to comfort all who mourn. Niko ngai au ile kama ngana tiki ni bola tambo ngana tiki na ilium. Ngonta na tiki ni bola tambo baba tarong niko sara ngai sangai kere wana kalo. Turanga ni sule mda viona itugu ngo. Esa bala mutino no kuba kataro. Tuku na tiki ngona tiki na ilium ngo. Na tiki na tolu ni busutiao. Tiki na tolu na ese ona sabul kandua. To console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, and the garments of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness. Na kaunta wakataranga tingoka, ni tukuna tingoka na vose ni klo, to give them beauty for ashes. Ndo maka mo uliga beka na kana ibola tang bawit. Kamu ni na ibola tang bawit wil mandamay. Tiki netolo no aisia ono sa bulu kandua. Kabaka baka ibola tang mutiko baka viti. Mesole beira satangi esayoni na isala baka ikuku. Mesusom ni rapsa. Kena wai ni reki. Iyo. Kena wai ni reki mesusom ni tangi. Kena isulu ni baka binibinaka mesusom ni loma bimbi. Karena baka tokai na kau ndau huataka na ibalbal ndondonu. Kateko choba me baka do tekina kokoi. Mesule vira era tangi mai sayoni na isala vake kuku mesomi nin rausa. Yan dona boso santo ba taronga saranga baka lebu. Niko usa maso tiko undambe tiko turanga na tama matango. Kila na biala lati makawa ni randau lako di rumah itu nandrendre sa senga ni walirawa. Kata kabot susua na kabot chope. Chope sa mati keda no lubiu, mati keda no manu, hara mati keda no tamata.
Tarai ko ana vinti koso. Ngai basura kana na isulu. Ngai kamura ka uluna na rausa. Da kawatalanga na da kawe o chope. Joshua. Nangona saranruka kina na mate walo Israeli mai ai. Do varita kini sandendre sa sarangani na kontin tegrawa. Asin raw turang. Asin raw atangko. Varita kini sakamur kan rausa. Iyo, ni olaka na lama nimba ini anointing. Ngai bisoso mita ko the beauty for ashes. Kono rausa dito no be varita kini rawa. Ngai varita ko ko viko no na bakal ko tu tiwango. Nda uli so muna tikina e toluya me selevik beira eratangi mai sayoni na salva gugu ko me somi ni rausa kena wai ni reki me somi ni tangi kena isulu ni baka binaka me somi ni lombi karena baka tokai na kaunda wotaka na balabala de donu te ko chowa me baka do takikina ko ko eu ndo bata ronga tiko na tama mandana iso nan rausa na tama mandana rausa na beauty for ashes so minin rausa matakani ko usan tambi to usa fike masarang na kalu gitu na biya turang ko na kay daud na kana biya lati makawa sa sakani do rawan kaw ruma kanga sa kan basur ke disulu kamur ke rausa ulung sabi tu na wana kalu sa ala sarang iki asin rawa zakabo indona ka yana kalau nangau ni tiko na ilumu ya kana so mita the beauty for ashes seng ni dona ngau ni kampura kin rausa ilumu men dona kai na senga ni na wali rawa kalau ena wali tiko ba binaka na nandambula to furnish beauty to those who have lost it ha tu na tiko be kanda na tiko ni volta can continue to provide happiness and a glad heart. Okila ni wa anda utal no takatiko ni ni o puno tiko no tono puno angai dona billionaire ngai vivi mai ngai mai tuwa la beta na lingana ki tabula kana tangi ngono sali tu mbiri ko kena getu no ko dona pakavi au na kake de satu bio paka private jet ya na pakavi ngai senga ni tiko bikanda na ilumu ko tu ni tingo kan to provide happiness and glad heart, to supply an opportunity to praise God's name, to glorify the Lord and not man. Nitiko ni ilumu dana ba dere na kalon dana singa ba dere na tamata. Antor kana nonton do bia ba dere na tamata. Singa tama dere tunga na kalon. Nitiko biko ni ilumu na kalon na dere tunga sing dere na tamata Yan isa nga na ilumu iko na ba dere na tamata balat merani simples tagi ko mo laki kina. Ni totoso tiko na yadango the Messiah and the Christ. Rongoka the anointed one. The rey da ni voltambu. Ko tuna tiko na IC andua, o se or andua. The Spirit of the Lord God is upon me because the Lord has anointed me to bring good news to the afflicted. He has sent me to bind the brokenhearted and proclaim liberty to the captives and freedom to prisoners. Darongavike ni kake de ya tiko I vitini kuwa erangandre weekend tiko. And it will depends on you. Na kana valuti na ndrendre ngo. Ana batau take de lume tiko viko. Na ngau salaka ni kino ilaisa na lomani korsi tuku na lomani kor singa talangani tuku ni ndo na yala na italo no tiko na karoni tu seba ni abamengo ndo na marama. Isa nungu turanga na tamata ni kilo ni kila na wotingu samate. Tamata rerba kana kilo sa ambini tu nandinao. Rosava rome besu na lubengu rorwa merau mbombula me sau nindinao. Ngai bangko ko ilaisa na dami utakabi. What shall I do for you? Ngai taranga ilaisa tu kuna ngamai na dawo tiku mai bal. Tamba ka mandara serem. Tamba ka serem kau baka serem tiku.
Tu na batangan orang kasih mana Korea na uli sekai kalestul. Tu na bangon kasih uli, show me your collarbone. Tu na kata, this is my collarbone. Yo biar kata, tu na tambah kau menteri serem, so biar kita itu. Ya tambahkan kisum. Tambahkan serem. Tu na biko iko na vale ni kalau. Getarong abang ko Eliza, tell me what you have in the house. Sen tu na kau, what do you have in your house? What do you have in the house? Tu na kau, nothing sir. Nothing. Mata kaya makasama tako. Tu na kau, except a little jar of oil. Nangaw nang kaya tukun na kinako a little jar of oil sa kalau Eliza. Breakthrough. Malatay tiko na wayway. Tiko na wayway. Kinanakan kaya tukun na kaya, kereka na may na kurolala. Ningaw na sa tiko kina na ilumu, iko na bangara na challenges. Merawan niyo sotaba. Tunokwa lako kibir, go to your neighbors and borrow all the empty vessels. Tunokwa, not just a few. Kuni bida wala nga, milim. Basta tiko na wayway. Kila nindaw tiko na anointing, ayo sa kami din tinabi ko na challenge nila ko may. Gato na ko ya sa sina ito na laman ni bala na kurlala. Ngay kabang ko wana marama. He shall go in and your two sons. Ikaw mo durang pati ronul biyang rurwa. And shut the door behind you. Nung ada radio may. And na sini rabakan duwa ni breakthrough na ilumo. Kasi tadolati ko na singa na noa. Never. You must shut the door behind you and pour the oil into the vessels. Oh, sambo kami dan tidak. Mendona taba wai. Mendona taba lelai go. Ngo se sina itu kan, biar balik lelai tokera. Mengai itu dona tamani kuruli bu matam. Mengai tu kan mau bakas sina itu na kurre. Livi to kana marama ko kasine na mateni kuro karoni kuro. Sanga pakanduan ni luturan na level ni wayway. Sine kada pakanduan na kuro. Nangaw na sa sine kada kina kay vain ko kana marama ko. Kaya talaman dito na kuro. Kay vain ko na lumen. Sa sine kada na kuro. Kay kane voltam and the oil stop multiplying. Ningaw na tiko kinabikan na ilu menda tiki menda baluta na bura na kalon multiply takating mo kan anointing kinanondang pula to meet the challenges. Na senga ni na baka madharok na ilumu and na multiply ito nga may balate ni sitiko raw na ilumu. Yo. Sing naman ko Eliza. Dula mga raw mantamay. No. Katarong ako, what do you have in the house? O yala takabi ko, na panas nga sabotong kami sing nisu. Na challenge kaya ito yung matamong ka. Iko na breakthrough. O na breakthrough. Malata, o kwa sing to bosa baka Vitalia. Daw kilaw ko yan, anong tambula. Ngay talamay na message. So warong ito yung mga New Zealandi. So warong ito yung mga Australia. So warong ito yung mga Boleh bina tamayasta. Istimewa manusia nanti tamayasta. Boleh bina malu mula. Totokan elu. Au tu boleh meu rei da bagi yalo yalo boleh tu kaitiko ni boleh nak boleh profit ando kimami sarayala lo na lama nimba ini talanoa. Ni dona leso ni tiko na ibola tam. Sangola ni wili wala tunga. Sarang menggoreng tentang revelation, menggoreng tentang prophetic message. Yang lagu makin berani release tak. Au sar tinggo ka. Ronongannya rosakila ni rosana bombula. Bombula sangat dikai besu, dorang ngono mana serik. Bombula atau mana mati. Bombula sangat dikila nak kakano ke dia. Bombula sangat telangan di bawah tobi kono bini tak kata kikin. Anak bombula. Ratusan bintang kita ketungan ada bising ay selalu biang ratusan alam kalau sing sotal nanggendor ngol tungan sa mati ona elu menimbula ya nangaw na sa tiga bume multiply kin na wayway
Sa sine ni mateni kuru ketin kan don ron kuru. Rosana bidina kena bete dingo. Robi mo. Sa sina mo mula. Because of the anointing. Kan harus ada sing mo mula. Sa tigo ko na isaw ni dinaw. Yan away tiko. Sa ni bango ka ni ngone sakay kina nangone ya. Sa sine ke na kuru. Mengai kabango ka and the oil empty. And the jar of oil empty. No. And the oil stop multiplying. Redo chumai. Ni santo piso tabi na kalokana multiply takamokana anointing meron sa tabata kede staba na nendre atek tagi gutikmai. Nangau na wati kede kina nate ko kona lako talamay kina level ni lumo o sa marroetiko. And nakangamata kami ko to increase that anointing, to increase the oil. Malata na visinga, e na tumbu dake tunga na challenge. Na challenge lako tunga ya dakawati ko na tevoro. Ko kasandru ko ni ko ni mata na talabi dakatri. Ya kasi na talabi ko na lumo itiku biko. Sana bandru ko na nakalakan ni muto. Kasari kambimbi na lumo. Turo tiku bikanda na bolay Asia ni anointing to bring good news to the afflicted. So nangaw na undo kurambuitaka. Sa ni kalundi nangango biwa kurambuitaki. So rasa kai tu mai balimula. Ngondo na ngone dorbo korto girijo tu mai matani ko ni sa sinra mai balimula. Arto kereti ko merto lo mai balu saba kan bauta tu na bambulai ko na kelo. Ana ke batao na ilumu ke na kan bauta to ko tu mai na bo balengo. Tolong tu menanga balele buana maramango. Asegani varau tako ilaisa na ilumu. Mana kake de tu la mani valea o kila ni sarto sa sangatiko merto sereki. Balata, what do you have in the house? Nothing, sir. Asing do talaka. Mana kake de ali merto sanga merto walikin no tulanga. Kita marro itu na tabay waiwaingo. Kani malambale special saranga virtu na tabaya. Except a jar of oil. A little jar of oil. Kailisa, go to the breakthrough. Borrow all the empty vessels. Esa kabimbindi na menda tamatan lumuti. Muletani na bakalu nga tatakana non tambula na klo. Darida ng bula na itivita na nangaw na sa tasoba kinabi ko na ilumo na matay ni Samuela wasi tinikaono darede kia na nangaw na sa lumuti kino tibita tureda manda na matay ni Samuela wasi tinikaono nanduma kami satu na robada barani kina non dalisyo ni ana mata kani singan tinday Una uli ko bikan na tikin etsin kan dua. Asaka biches ko somi ala sau tiket mai na ko roto no lubiemo sisengai. Asaka ko koya sabonga indua. Ko ka ngone ka reida. Sa bata was tiko na sip. Sa bata sip tiko ko koya. Asaka biches ko somi ala mo talaki manda me kauti koya mai ninda to na senga ni tiko sombu. Kame tiko manda mai ko koya. Asa talaki kau ti koe mai, asanta muntamu ko koe ka sa mata binaka. Sa binaka na kena rai asaka ko chomo ia mulumuti koe ni sai koe ngaongo asa taura na tabaya oi wai ko song miala ka lumuti koe ena ken ramalio na tokana asanta utrumi tibita na yalo choba mana singa koe asa ia ko song miala ka koe ni kirama. Ia salako tani na yalo I choba mai be sola kasanto bakari koya indo na yalo da mai be choba na ngauna eta soba kina be koya na ilumu ngai drumi koya bakau kawa na yalo I choba da kilati ko ngai laka noko na loma nimbai ni bakana si berongo vivi mai ndona be ndona layoni na pawa ni ilumu e tigo bua
Ngai basura ka kina ngusun raw na bea kena layoni. Baka mati raw bang bula manesi pero sabi ang tuwa to ka. Na ilumu wate ako ang gingi kinokoliadi. Na ilumu ya sa kanindo e baka tabi raw nan rani tibita. Ko ang ay baka tabi ra. Ni sati ko na ilumu. Anda sana tamatan duata ni saranga. Ko ako tunati ko na ibola tambo. Ni drumi ko tuna na kalubi saula. Tuna samela bi saula. Ni drumi ko na yalo ichobo ko no buki mo tamatan duatan. En duatan ni nambula bagayalo ni tiko na ilumu mai wana yalo tambo ni kalo. O tisu mandanga na luke waseba na roda kina na talnoa ni nona kautiko na yalo tambo ni kalo. Tore de keda na luke waseba. Abaru bada barati ni na tini bole. Tikina endua Jesus, full of the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led about by the Spirit in the wilderness. He was filled with the Holy Spirit. He was led by the Holy Spirit. The anointing was upon him. Jesus returned to Galilee in the power of the Spirit, and news about him spread through all the surrounding district. Namuray ko setan ni fail kene lako talmo ko na pau kongani altam sa kurva kina kene rongo ana bi puno kedo ya. Ni rongo da ni rongo non redidi na loki raina matamboko bosa na ngalu multiply na runa ikan lima na imbuli manrai lako mena soli na ipita na ngusunika kakeve ngoka embasi ngamai na ilumu nga katiko be Jesu Kristo. O Jesu mai sambolo be kanda and then diva kenda me baka yang atai kenda na kalo yang sa tiki busar ngani kuha nanda sa baka iyo me tiko batiki kenda na ilumu mai wana kalo. Tu na tiko na taka wasetini na tiki na tolu sakabulu kawalu ngoka na ngau na sakala ibosa kino pita be konilio kena no na matabu vale. You know of Jesus of Nazareth, how God anointed him with the Holy Spirit and with power, and how he went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. God anointed him with the Holy Spirit. God was with him, and in the power of the anointing, he went about doing good, healing all who were oppressed by the devil. Na kakede eda datu na burungoka setan lindu naka na tia burunga eda kama drugs kia na lakutu mengo na matele lebora lakutu ngoka ya na tia burke dia ini satiko na pawa ni lumu ana paka malumu tai kede pakaran na ilumu dondo ngai laku mai wana ya lo tambu ni kelo ana bakalu ngata taka na ndambula ento na kami kamida ninda satiki ni nona taka na kalo. Dona kakam kamida. Wona uti ko may naweni ngai dona matambo ko ngai kauyani. Ni masulaki ngai rai. Sa dona kana non rakaila non rida no anrelwe ben tuno ko kamo ngai rai ta bakantua. Me rai dona matambo ko. Asanga no ngasiliwia ana ilumu etiko. Sereka na mata ni matamboko. Kena balambale ni waro dawo tiko na lesson ngoka iko kilati ko ni na rani fail na attack la ko mai ngorwiko. Kena message sarangango. Kunya vangara na dawo na kena iwali vangara na ilum. Nangao na sina ikina na tamata na ilum sing dona mbilo tiki ke otor na tava waingo musuba mendua na dona mbilo metiko kinen dona do sen donan rauni kau au sengan piktak tanan rauni kau usobangan na way na loman bilo na level ngani way na punta ke mai ba malu nan rauni kau ya ningaw na ngalay sinay kina nan bilo nan rauni kau ya na kautukatan nga batin ko ito ba nabakatal ngakin no mumbula kai sengan ni titu ni lako sengan dodor mitikin no mumbula kuna lang katak we are all sinners and we are running short of the glory of God. Roma tul rusa tul da bala da sing ne da wara ka ruko bikina kalo iko basine ti ko ngana elo
Lume ana ngai thimbura ngai tu mana kau senga ni tali tak. Lume ai kau tama nan tuintui. Saula kena mata i walu tu dok ni Israeli. Sanga bantu ni ndo embole kuliasi. Pasang bula singa, pasang bula bongi. Mai nam ulu ni bono etuki na kuliadi, ulu ni bono etuki na Israeli. Donam Buddha etuki reo Ela, the valley of decision. O kuliadi mandanga ela mutiko na lago mai raya. Matanam bula induanga. Wira keda na Israeli. Induanga itakose ni nam Buddha ya. Kwa ngai tigo wana ilo. Ngai challenge tai kuliadi. Tono kwa vi kuliadi. Na kalu na suligo kena lingango. Tuna tigo kwa mbata na ilumu sa tigo wa. Au na musuka na ulumu. Au kutuna tiga ni sa tigo na ilumu. Iku sa rida raunda ka sember ne ayato. Au na musuka na ngomu. Au na sile na ngomu ramanu manu buka manu taula sa dibono. Me klani ko burura nindo tigo na kalu Israeli. Na pao ni lume ange kau tena batu. Ngai pakatombara na Enrique Kuliadi. Gegiran kai Filistia ngoka. No na isele wa unga musuko talikina na ulu no o Tevita. Tevita ngai kau tena ulu Kuliadi ange lembito ko Jerusalemi. Na ulu Kuliadi ana pono mulu tikino Tevita pono ya. Ngai mai foundation ni ko vela tai nei Jesu. Ngai tegi kina ko vela tai. Sa seta ro Tevita. Na buni kobel tai. Ningai mai sudo Jesu sa tino ko mai na doke I Tevita. Ni kadio patimio Jesus the son of David. Balatana anointing batanga kau ti Tevita tikai nya. Kale mbasi ka ki wana lubi kalo. Na pau ngani anointing ya. Mai kalibari on the serik rokin na tamata I bala bala. Kalau ena bakalo ngata takana nombula. Kau ni orang rida na kau lagu di rumah, rida na kalau. Tu kena bangko kau Eliza, just tell me. Wana maramaya, what do you have in the house? Just a little jar of oil. Oh, sa kami dan tina. Ni daw tu na kalau. Nangaw nang ko sa sing tunto mona nanuma ni na senga na ilum bat na yalo tambo. Sa tigo pati kianda na benga ona kira nga. Kaya ngaya na puni kaukawa ni nantambola. Lepo na kanda na ranyo baka hindi kaya ba na ibola tambo. Balata na pawa tigo na ilum. Ato ba Jisu. Na ilum ay lako ba Samuela. Na ilum ka lako ba Isikeli. Isaiah. Jisu sangkay rida yana. Nona baka lolomo setani. Na luki waseba tukuni bangko ka na ibola tambo. Asapa ko tia kedo setani na nona ilawaki. Sangani rawati Jisu. Sangani baleta ni lume ni kalo. Sangani baleta ni adana o Jisu. Baleta ngana ilumu. Kaya kau tamay nanduindui. Sali mo na tamatalotu. Sali lele na tamatera bangkara na ilumu. Sali mo na tamatera biya baka yang ataki. Sali lele na tamatera baka iyo me tautiko. Na wai gina nonrom. Waro dapat tiko na leso ningo ka na mataka ni singan tindai. Lewo na kali lewo rinda na vital no ataka. Balata na ilumu. Inda rede tiko na ibola tamu. Tuna tiko bango Isaiah. The Spirit of the Lord God is upon me, out Jesu, because the Lord has anointed me to bring good news to the afflicted. He has sent me to bring up to bind up the brokenhearted and proclaim liberty to the captive and freedom to prisoners. This is the message of mercy. The mercies of God. The message of love. The message of grace. The message of healing power. To bind up the brokenhearted. To proclaim liberty to the captives, freedom to the prisoners. Yeah, nakai baka tokai kin the message. This is the message of the Messiah, the Christ, the Anointed One. Atuna bango ko Paula, I can do all things through Christ. Sing tuna ko through Jesus, through Christ, through the anointing
Kai rao kina na kakelenga. Rao. Tapi mati tiko kusan bula bina kasarani ko no bula malawu. Lawa turu mati ko na ndrabua. Oh sana botani ko na tanga didila. Ana hoti bantu ana ndrabua na kana mamau ko na bo. Wana singa ngoka ona tukunialo. Mele ado bona singa nisu. Ona na singa tal mele ado bona botoase. Ambagi maingo sa ambagi ngani tukunialo no bisinga na kanga madakava. Marra na ilumo. Tukuna ilaisa. Tell me what you have in the house. Na taro ya asa do na taro baka itamera. Mera ni ado kina na breakthrough. Senga ni tukuna ilaisa. Au kira ni tigo mai vale ndo na. Wai. Senga ni vision ta kasi vision ta. Me taro serang ko vadava. Her personal relationship with the Lord. Tell me what you have in the house. Sarang untuk baka wale takadina na vale ni kalungo. Antu lewu na ngau na nanta ukutanga na vale ituma. Kanda sa wele takadina saranga na vale loma. No na vale na kalungo. Vasa ngai lewu na veka menda ukutegi kianda kina. Ya totoka menda ukutegi kianda ito tuma re binaka. Totoka tigo na kianda re mula iyo. Iloma. Au vera baru taronga ito na taron tulok ka man worship team. Vada usar tu manda nang belabu di nomu quiet time. Na wai senga ni o tomburakan lo manin dona tombu me baka na wai megi senga koe mena baka tawan. Na tao ni wai senga ni tauren dona ngono totolo na ber toka. Para ngai tao kina na wai. Na wai senga ni tau rongo. Na wai ngai rongo. Ke so wai dona bilo wai. Se utaloda indona wai. Mena loma ni wai ena rongo. Yana wai ni senga ni tau rongo. Ne obiana kata na ilumu isenga kami da rongo liu. Senga kami da na tuku ni kenda. Au sa ta kau tingo sa mas tingo ka sa kan. Se. Ngalo tonga. Me mo lumu tonga. Ne na soba da na wai tawa wai gen loma ni dona tawa ya. Ni singa rongo da dona kenta so. Sana kali rongo da ngani sa ti rongo ni sa tawa. Kangau nang kali rongo da ni sa rongo na kena tawa. Sing ni rongo na kena tasoba. Isinai. Kena kabini ko kaku no sanga mo rongo se mo kilai. Sanga nga mo sinai. Ena na kau na kalo. Ni baka wili katiko na ibola tambu. Awa taurtiko na lesoni ni baka takila na mada saoti. Au taurtiko na lesoni global conflict. Torengau tiko na turanga buku koya eloya. Sabada tu mana na burra. Au kaya e matata tu na burra. Balata na burra ka sa screen tegi oti mai loma langi. Ngai mbasi ke burra. Ninge va tarana kalau mela ko mena draksi burra ke na kake de la tugo. Sa ready tigo koya. Koya ngana kena iwali. Koya ngana isau ni baka tataru. Yana kena wali na lenga. Yana baka ngataki ndu e tigo burra. Kalau ibe baka ngataki ko. Yana taura na ilo. Ona tamata lumuti. Kakuni baka wale taka nombola. You are somebody special. You are the vessel. Tuna tiko po labi Timothy. Lebu tu nambilo na bale tambo. Kaula na sliva. Merasa kau ngele. Soe tale, soe sengani tale. Kau ngai sama-sama. Saruta nonton boleh tak nama terlutu yang terlewana. Sintona pau itu na loma ni all nations. Sintona pau itu bingkas liu. Pau e nona na klau. Tigo biko ana bika keve membaleti kenda. Sama tata tigo wana klau na kau lak duruma. Kila nimber nimbuli na bura-bura. Na klau sale suwo cimana nobe mataka.
Tuna tiko Isaiah, he set the end from the beginning. Kasi set takaroon na numitawa-tawa, nimber nang gaya mo sudi murura. Sa set takaroon to. Every steps, every seconds, every minutes, every inches of your life, He is your provider. Yang kami na ilungu mentana lako bata tiko kena kalau. Kami kyo kilani ilunung katiko na numbula ni biwa kani. Panggataka. Kyo kilani osama ipakaili no matay ni loma. Paliswe mai. Kyo kila tibite tu emasar kana sami tu no ko coba. Ninti kebiau nikiliau. Kyo ni raida no gumbula ni saya otiko. Itu beriau gena bula tamu. Desakan itu tamata tau doko. Enda tamata iwala da. Enda tiko nantono bura-bura. Indritikan tatiko. Sekali kami tanam bola tekian. Enda kain enda doraka. Tuna tiko tibita. Yau sayang ngabiau. Utor bola kacungawana kalau. Kiana babalangi. The nearness of God is my good. Sangat utur. Anda boleh kamu anak kalau. Mai, una nunggu 5 sakaburu bata tanam baki nunggu garaban anak kalau. Santo nangau nak kami dangko. Ni garabi kalau. Bata ko sare di tunga na bingaw na tawag balata sabol akan nilisti ko mayo Jesu. It is the right time for you to go closer to Him. To draw closer to Him. The Bible says in the book of James, draw closer to Him and He will draw closer to you. Sakyan ang ngauna. Tuta ka batikeda na matakanta inday, shut the door behind you. Kung ano manakaw, patal kata ka na Noah. Start today with that little oil in that vessel, that spiritual vessel. Oh, Donataro, it's a prophetic message, it's a prophetic question. Tell me, what do you have in the house? Taro tiko yung dono profita. Profita, they are people of vision. Nothing, sir, except a jar of oil. Au kila kek posos ilaisa na sigaya. Ana tuno ako ya. Pinaka turanga. Kelebo na kay rabaka wala taka. Bikuanga ni baka wala taki na ilumo. Kuna tabo tu may kina Amerika, New Zealand, Australia, Papua New Guinea, Vanuatu, Middle East, Timber England, Northern Ireland, Cyprus, France, tigo may Chamani, tigo may Pakistan, may India, tigo may kalaman ni Balimbula. Lakadurumi tigo endo nandre. That's part of your journey. Pangarangan ilo. Chisu ete tolusang hulu ng baki. At ako nangaw na sa may lumutikin na. Ano tsoritani. Sangay challenge ta kisatani. Siyang nimbolay siyatan nyo ko nangaw na isudo may kina. Siyang na sa may punaw kina na pala ni Soro. Kung ang challenge ta kisatan. Isa ta sobra wabi ko na ilumo. Nangaw na talang ako lumutikin. Nangaw na ya o nangaw na special buwan na kalo. O nangaw na nito. O nangaw na pet na kalo. Tugon isa lako menelo tamba may roy tambay chisu kana rube anay lumo ngai tugon chisu ngona nungongone ni toko langan to share worship team dawana matu wana kalo kuna da botukina kuni raida nandre raida na kalo kalau ni nomu ibalu. Saranda taki go be Jesu.
Sarenda taki ko nga be Jesus. Tanalingaw, bakan dua talemana. Bakan dua talemana. Thank you, Jesus. Suranga. Ukaraba yaraba sintiri yaraba. Mindiri yaraba sataraba kintiri yaraba shando. Kamu takano. Thank you, Jesus. Angan reba thank you, Holy Spirit. Fill them with your power. Fill them with your special anointing. The breakthrough anointing. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Wakandua talemana duranga Nilakaturanga. reba meu Ikaw nga buwan ng kalaw. kamu atakan Sangat ditawrin doon ang ngaw na lakalaka. Kaya natawa ni nawayway may buwan ng kalaw. angan reba nanom ni Langan ang karoon ni gangana. Nakajis. Wakandua talemana Nakajis. duranga Nakajis. nongungan Thank you, Holy Spirit. Uambale kamu atakano Nakaturanga. New beginning. angan reba nanomu nisera wakandua talemana duranga nongungan reba meu uambale Nilabeti na kalaw. Holy Spirit, take control. Nakaturanga. Langat tali na karuan ni gangana. Sarenda taki ko buwan ng kalaw. Nakawalimits. Nakajis. Thank you, Holy Spirit. Wakandua talemana Hallelujah. duranga Sabara ka nung buwan ng kalaw. nungungan reba meu
Haleluya. Kawatakan no Muniro ko minaturangan. Lumutira na lumubong ng kukalong. Sereki na mamula. Makamulain na kutobi mati. Akandua Sereki na misuki. Turangan Akajisu. Nunggungan rewame Muambale Kamu atakan no Munibo satisu Angan rewa No munisa Bakit talaga matay ng gagana, namatay ng gagana. Akajisu. Nogo kalo ang sasoro Niyungan rewa na ilumubo Nakaturakan. Meusina Akajisu. kamu ang baletu Ni kalewa de gubernula Nakaturakan. Nogo kalo ang sasoro Nakabakalemo, Jesus. O sarili na isiraw ni Kalo. Sa ganito ay malati ko na matakan din dahil. Unoda mo tumay kina. Say murmura daba. Say biti daba. Raki daba. Receive the fresh anointing of the Holy Spirit. Minakat Jesus. Thank you, Holy Spirit. Nungungan rewame muambale kamu atakan no munibo satisu angan rewa no munisera Kami sambal ya, kami druma na. Tini na singang go. Nadapa na bagi go kami sambal ya, nabe singa ni mataka. Ni kami kilani ni sati ko bata kiki mami na Kalo. Pinakabaka lebu na ilum e baka ikuritaki. Na ilum e baka sinay tikina na lala. Mesreki kina na besuki. Baka ukota kina na malumalumu. Na ilumu turanga me tukuna kina na beyamba kibibinaka. Uni na kau tiki mami kina na ni mami Kalo. Ina ka bakalim saran rumula na lubi muni. Reada roma ibeke muni na mataka dinday. Irna barongo tiko mana besay biti besay burbura. Kalo undina di beso tabi. Be irake verangan rebike muni. Na bakalim no muni rongo na mami masu. Mami napaka tere-tere ke muni nabi kakedo ni sana baka yang ataka kina ni mami bula. Mami masuk napaka pinipinakan na muni Yesus Kristo. Na ibang bulantinan tololoman doon nga. Amen. Nami sa mutala na matakan tayo inday. Para huting man na soli. Para na soli. Doon na maso. Kami sa ate baka ngo turangan na sar ni kau ni nilum. Ni sa sulegi beki mamin inday. Sar ni kau ni butu niaw. Ni bulong-bulong binaka. Ni bibaka long atataki. Sar ni kau ni bika tumba lelebu binaka.
Sorry kau ni non rabuli na lubi ki mami. Non radaka binak non promotion. Sorry kau ni kena tosu binak ng bisnisi. Sorry kau ni bika binak kedenga. Berarti ko may balangi. Non ra sorry kau ni len non ra pepa ni len ni banua. Wira na biasa ibiti so turanga. Kena botani na tangay vivila. Baka roko tekin na nila muni. Ni baka raw baka untolo baka milyon itak. Baka kalungat taga ni sorry ni kau inday. Baka kalungat taga muni temata. Linga ni kere-kere na mata ni kuwa kalungatan rumata bubal. Masyo na muni tisu. Na ibang bulan din na doon-doon. Amen. Lang kami kaya doon na sere. Sere talaga na aturan talagas. Talay nga Domuni sera Talay nga Domuni sera Seng aniversario Domuni loloma Seng aniversario Domuni loloma Bella mai vimbitaka Não me laveta nada na Ikalau derenga Ekalau kawa Au na vimbi takanga Não me laveta nada Bela mai vimbi taka Benda mai vimbi taka Não me laveta nada na Ikalau derenga Ekalau kawa Au na vimbi takanga Mai la betana ya Bela mai vimbi taka Benda mai vimbi taka Mai la betana ya dana Nikalau derenga Ekalau kawa Au na vimbi takanga Mai la betana ya dana Nanogu kalau era wata kevenga Sachi obanisi na yagana dona na ibalu kevenga Bela mai vimbitaka Benda mai vimbitaka Na ilaweta na yagana Di kalau derenga Ekalau kawa Au na vimbitaka Mala betana ya dana Au na vimbi takanga Mala betana ya dana Au na vimbi takanga Mala betana ya dana Nakanta baka susuta ka talangan na turangan na matakan singa ninday Dakinda baka talamandangan na elo tambo ni kalo Kuasa tiko maliway kianda turangan elo tambo kimami kinda baki kimuni kimami baka bani binakataka na numuni tiko maliway kimami binaka baka lebu na ilumu uni may sulia tiko bi kimami na mataka ni singa ni inday na be kinda baki talitungan Allah manino dato balilote na mataka ni singa ni kuwa da kinda baka talamandangan na tamanda bayalo na turangan ng kasilebu ngasi kimami turunangona binangona buguni waswaso na mandi na sungguh-sungguh na mandi kami kinda baki kimuni na baka lebu na no muni baka yumay na matakan ni singa ninday muni may baka itabi na Allah muni waswasunggoy na mandi na matakan ni singa binangan ni kuwa memsa baka binakatakan na no muni mbula memsa masti ko na baka balabot takati ko na kalaw na no muni mbula na sulit ko ng bulang-bulang binaka kaukuti ko baka yalo na buguni tabi kadibi kimuni ko kinanaturanga kima mikinda baka talitungan na marama dining kasilew tinay kima bakayalo dini kima mikinda baka talitungan na numuning bulan na matakan ni singa ni inday na baka lew na numuni tiko robot talanga kima na matakan ni singa ni kuwa sani may mas na bakalunga takatiko na numunung bulan na kalaw na buguni tabi kadibi kima rutiko kinaloma ni bubale bakayalo na All Nations Christian Fellowship biti bura-bura misa mas tiko baka lew menang balabut tiko ng bula mo raw na tamati ko katira tunga bakayalo na buku ni bubale bakayalo na sama lewa na tinggo sana may masu na bakalunga takatigo na numunung bulan na turanga na mataka ni singa binaka ni inday bikin da bakita litunga na Allah mani
nondo tu wali lotu ni wasi-wasi ngoi na mandi. Kinda ba kimundo na tamata ngangani kalau. Do na itala-tala ngasi na itala-tala kimuni keda na randini. Ni tiko rawa na mataga ni singa ni indai. Kimuni keda na vanda, na youth, na Sunday school. Sa kinda baka na numunimbula na yada tali. Na yada binaka na yada ichisu karisto. Ena mataga ni singa binaka ni indai. Ken dua mbeka o kilani o sanga itiko bakando na lomani songo ni na mataga ni koa. Au suretiko mo labeda ke mandangana lingamu. Ke o sanga itiko bakandua. Amen. O sakin da baka na bulan na dorbo ngwa na mataga ni singa ni indai. Na bakale dorbo no moni tiko ra na mataga ni singa ni koa. Na bukun retiko ngana turang nang kasileu. Na buku ni sung lotu ne wasu ngwa na mandi. Misa kinta baka na numunimbula. Dina baka ni nindua na Sunday school. Yo reki o loma langi. Lele na neme marau. Marau takatiko loma langi na numuni yadharo tiko mai. Na mai bitoko ni bataka na garabi kalo na mataka ni singa ni indai. Bakalo nga takatiko na numunimbula na turanga. Da baka susu taka na kalau. Na mataka ni singa binaka ni koa. Na baka binaka lebsar na buku ni tabi. Mai garabi rotiko na loma ni madhawa. Na buku ni nonto i wasi-wasi. Nakapakalebu tapaka susu tigrato na cell group binaka ngoy pada malala na kena mai uku taki baka binaka tiko na bono ni garabi kalau nakapakalebu na seni kaurere binaka mai uku taki tiko kina nonta bono ni songo ni na mataka ni singa ni indai kerebe uso tiko bikento na loma ni wasi-wasi kilani yado tiko mai baka sauri na ituku-tuku ni nonda nroto mai bagita bitiko na ngase lebu bataki rto na media team na mataka ni singa ni covid na bisau retiko na nomoni bosoti na tamate ni kalau talangasi obuni na buguni bosse ni kalau na mataka ni singa ni indai lanin do nomoni na mai bagita bisa kilanin da digo makede tiko ya marau takatiko na bosse ni kalau enda samai rongo da tiko na mataka ni singa ni ko na bagale besar bi kemundo na worship team kena baka rau tagitiko mai baka binaka na baka raun kena mai baka binaka tagitiko na kalau baka binaka tagitiko mundo talitungan na tim ni mas na prayer warriors talatalang kasio wini ke mundo keda na lewitiko ni tim ni masu sa baka binaka tagitiko na nomonimbula na baka binaka lewi ke muni keda sarna yadhomai na mataka ni singa na noa kilani inda sara ditiko na lomani compound ngo sa tigabu coach tu mai bakalelai kito sanga mai tigabu tigo nga sa mani total mai na uda wakabini binaka bakalib sar biki mundo na tamate ni kalau biki muni telangana banda ni ayadhara mai na noa na singa kimundo na rendini na kena mai biki muni na Sunday school ni ayadhara mai na mataka na noa sianga nindo na youth biki mundo nga na ayadhara mai na Sunday school sianga nindo na youth ramai riki tu na Sunday school ki irike na banda ramai riki takarona bunwa sa kutira tiko ya sa baka bini binaka takina no munimbula kalau ena bakalo ngata katiko no munimbula ena tomani tela no tu kochi ena singa ni mataka kio kilani o ngalami sa front row tiko bikitu na men's sa nakabakaliw mati tu na mek yo madongo mentana lei bulia ni na headquarters balata mentu salai ndalai sema bata kedeani da ren lei tubo kina kia ko kendo iki turni back road to mai kia sananga ile leo ikina ko buni tiko sanambio ni liu yo ya tiko na kabini mataka lima na kaloko asana bi lima tolu mbangana mbongia sena ruom baka usinikla ana kai bato tiko bital ngai su aberto na bulimek yo